C'est ici que commencera le discours à la première personne. Je n'ai plus besoin du simulacre d'autrui, de ses pleurs, ses haillons. Le feu, c'est moi. Je suis le foin, je suis le vent, je suis mon propre automne. J'ai tant de mains pour dire adieu qu'on perd son temps à me mettre un bâillon. J'ai tant de feuilles à ma forêt pour dire adieu, tant à mon navire, de voiles et de mâts pour dire adieu, tant de flammes à mon bûcher pour dire adieu le monde, adieu la vie, adieu soleil de l'avenir. Toute parole qui meurt sur ma lèvre est toujours mon cœur arraché. C'est déjà la raison que toute parole soit pour moi la dernière. Et je n'en aurai point, dit d'autres, qu'elle. Et voilà que c'en est fini. Il suffisait pourtant de si peu d'eau pour voir tout le ciel dans l'ornière. Je n'aurais trouvé que ces mots mortels comme un bout de métal terni. Voici donc, après une pause du chant, que je fais le choix de l'octodécasyllabe pour être le porteur grave et pesant de la conclusion disproportionnée au poème, cette part du poème où je suis présent et seul, ainsi qu'en mon sommeil ou ma mort. Et moi-même je m'interromps d'une prose, une toupie sur soi qui tourne. Est-ce désir d'un peu de lumière ou reprise du souffle? Je ne sais, mais comme le cavalier sans raison qui arrête son cheval et se penche caresser le col luisant de sa monture, aperçoit dans l'œil humide le plaisir de la course interrompue, lâche les rênes et clappe de la langue, les genoux serrés, va le regard en avant, va dans ses étriers un instant debout comme moi, regarde ce qu'il va dire et le déroulement des prés, comme ces lignes de mon labour, 18 fois du pied sur la terre frappée, qu'au moins je sache avoir le geste ardent des mains ouvrant la chemise au fusil pointé du condamné qui n'a plus le loisir d'un cri, qu'au moins je réveille au loin l'écho comme fait un verre qui se brise, qu'au moins je demeure au mur le temps qui dure un cœur à la craie écrit. Je ressemble à la place Saint-Marc tout d'un coup, que ces pigeons désertent, et les voyageurs inutilement éparpillent au marbre son pain. Vous brûlez mon signal au carrefour comme une auto la lampe verte. Or, déjà, les miroirs se sont faits aveugles où mon visage est peint. Ai-je pour rien pensé, vécu plié, signalisé doutes et craintes, user mes jours, ronger mes nuits, parfois chu de mon haut, saigné souvent? N'était-ce pas pour vous garder du minotaure au bout du labyrinthe, qu'au langage d'après, j'appris à marier le langage d'avant? Tout à coup, je comprends dans mes vers cette irruption de la prose et quel vent bouscule soudain ma patience. Il me souvient qu'ainsi, parfois l'histoire a pris mon coude et m'a forcé d'écrire à son idée, et les feuilles de long labeur s'envolaient. Je les ramassais, confuses dans leur ordre mêlé, je sentais sur ma nuque une poigne majeure. Alors, dis simplement les choses, simplement. Fais chanter cette douleur en toi pour les autres, simplement. Parle-leur le langage qui coupe son pain. Parle-leur comme celui d'un seuil interrogé qui te dit ta route. Ah, parle-leur tout droit comme celui qui veut une chambre à l'auberge et non pas d'une femme inconnue, à force de rossignols et de tours de cartes, cet instant volé de l'oubli. Je suis celui qui met de l'ordre dans la demeure énorme des hommes. Celui qui fauche, défriche, empierre et sarcle l'empire traversé. J'explique par des chemins le domaine et, pour les fixer, je les nomme. Mais, implacablement sur mes pas, l'herbe repousse entre les pensées. J'ai beau m'écorcher les pieds et les bras et de partout blessé comme une figue, de loin en loin, marqué de poteaux, par où chemina ma tribu, je lutte, en vain, de vitesse avec la pluie et le soleil et la fatigue. L'événement s'efface au fur et à mesure que la terre a bu. Le langage perd son pouvoir au-delà du halo de notre haleine.
c'est assez d'un peu de poussière et qui déchiffrerait les mots écrits. Ô paroles, ô prostituées, il a suffi pour Marie-Madeleine d'une barque de Judée en Provence, et les ténèbres ont repris. Ce qui fut à tant d'hommes frisson, cette chevelure de scandale, cette chair d'héliotrope à ma narine, une fois la robe ôtée, la provocation des parfums répandus d'un coup sur ma sandale, et personne désormais qui sache combien tu fus belle, ô beauté pécheresse, adorable, adorée, ô dénoue enfin tes longues tresses, Madeleine, Madeleine, au fond de la baume, embaumante, embaumée comme une eau qui se boit dans la main, sors, et sois à nouveau la maîtresse scandaleuse en plein jour de ceux-là qui sont nus, pauvres et mal aimés. Au dehors la terre a comme toi des cheveux roux, c'est le temps qui flambe. Les massifs portent à leurs poings des faucons prêts à fondre sur les proies. Ô parole, aujourd'hui c'est l'homme qu'il faudrait arracher à sa croix, mais le temps brûle de partout. Rien ne sert de courir à toutes jambes. Cette fois, le remords en moi qui vient briser le verre a laissé double espace à ce martèlement mesuré de ma pensée. On dirait que c'est comme une politesse à cette femme sur sa barque, arrivant en Provence, ou je ne sais quel étonnement, quelle crainte à me détourner d'une image. Le désir peut-être de savoir où je veux en venir, comme si c'était moi qui menais le bal, et soudain, la colère me prend. Je marche sur mon ombre incompréhensiblement agrandie. Je la piétine, je ramène à sa mesure cette pécheresse qui prenait ses quartiers dans mon poème, envahissant les greniers, les communs, allongeant de colle ses yeux orientaux, et d'ailleurs, ne la voilà-t-il pas même ici qui m'encombre? Au chenil, et j'ai levé mon fouet. Tu n'es qu'une métaphore, et non point un être de chair. Au chenil avec toutes les marionnettes de l'esprit. Je ne voulais rien dire de toi. Tu n'étais d'abord qu'une servante, une figurante, un peu moins, une manière de parler, de la parole. Ah, pour te chasser, que je mette le feu aux morts, que le feu seul demeure dans ton parfum dispersé comme un langage dévastateur qui brûle également les hommes et les murs. Le feu clair pour l'herbe, et l'enfant le feu, qui dit une seule fois ce qu'il veut dire. Je m'assierai dans la montagne à midi, car les pierres se reposent, que le monde est un sommeil d'insectes et de sources autour de moi. Je regarderai d'où je viens, dans la nouveauté des gens et des choses, comme une lavande au creux d'un mur qui s'enivre de ce qu'elle voit. Et il y a tant de changements à chaque tournant du paysage. Ce qu'on découvre est incompréhensible à qui n'en possède la clé. C'est un peu comme ces vers-ci quand on arrive où la rime est d'usage. J'y fais le geste du conducteur d'autobus quand il sonne complet, que cela rime ou non. L'écho n'en revient qu'avec un sacré retard. Dire qu'on s'exerçait hier à dépasser le mur de la chanson, et de qui préférer les sanglots de l'égouine ou de la guitare, à mesurer la vitesse de la douleur à la lenteur du son, l'éternité de la douleur au passage échevelé de la flamme. Le temps brûle, effectivement, ce n'est pas une façon de parler, un raccourci métaphorique en rapport avec un état de l'âme. Le temps brûle, comme une forme de maison pas encore écroulée, comme le coin d'une lettre qui parle impalpablement de l'amour, toute la moisson sous le chaume d'un toit engrangé, imprudemment. Le temps brûle. Et pour des bras naturels, les seaux à porter sont trop lourds. Le temps brûle. Il est une bête errante à qui tout se fait aliment. Le temps brûle. Et les mots comme des pains noircissent de ces brûlures. Ah, je veux bien périr, mais les mots dont je me servais, les mots humains qu'ils témoignent au moins après moi de ce que les choses furent, que de nous il y reste, pour d'autres, cette immense épitaphe demain. Le temps brûle. En sueur courante à demi nue aux abords de la route, de torche en torche, au hasard du vent, nous frappons de branches l'incendie. Le temps brûle. Au-dessus de moi, dans l'entrelac d'ogives de ses voûtes, plus le feu dévore la forêt, et plus sa férocité grandit. Quand je me retourne,
Je vois derrière moi cette ombre de moi-même, une longue tapisserie usée ici et là, mon existence que des doigts maladroitement rapiécèrent. Je ne sais plus trop dans l'ensemble ce que ces feuillages signifient ni ce qu'y font les personnages figurés. Mais c'est pourtant la chair de ma vie. Et je la parcours des yeux, je m'étonne des nuances, et voici qu'à ma stupéfaction, je constate avoir donné le plus clair de mon temps en ce siècle d'aventures, d'écroulement et de fracas, ce siècle de tragédie, le plus clair de mon temps mental au passage du mot à l'image et de l'image au mot. Pendant que tout ceci se faisait, où je semblais avoir ma part, pendant que le mot d'ordre brûlait de lèvre en lèvre, et qu'à me voir gesticulant dans les fumées, on pouvait me croire l'acteur de cette pièce d'espoir et de sanglots. Et moi, je vous dis que je donnais tout mon temps, le plus clair de mon temps, au passage de l'image au mot, et réciproquement. J'avoue. Aujourd'hui, j'avoue. Mais je n'en demande à personne pardon, c'est ainsi. Tenez-moi, si vous voulez, pour l'acrobate d'une étrange acrobatie, si j'ai quelque chose à me reprocher, c'est d'avoir insuffisamment assoupli mes jointures pour ce trapèze, d'avoir mal assuré le tremplin pour le saut, d'avoir acquis trop peu cette dextérité verbale que parfois on me tient à crime, de ne pas être sûr à chaque fois du succès mécanique des poignets, de la précision du tour, de la perfection du geste, de l'élasticité du projectile et du retour à l'équilibre. J'avoue, et je m'en veux d'avoir distrait quoi que ce fût de ce temps humain qui m'était imparti pour autre chose que le passage et réciproquement. Je l'ai déjà dit. Moi, l'acrobate. Je l'admire pour cela. Cette école invisible derrière le vertige et l'achèvement de la figure, cette patiente répétition qui fut toute sa vie, et pour vous seulement, l'envers d'un spectacle une fois donné. Je me prosternerai devant lui pour ce sacrifice qui n'a point de fin, ce travail du prodige. Je ne suis point offensé que vous me compariez à lui, mais il me faut pourtant avouer aussi que je n'en suis pas digne. J'ai fait semblant, souvent dissimulé l'échec sous un simulacre. Il faut dire pourtant que le rétablissement n'est pas toujours facile entre l'image et le mot et l'image, qu'on s'y perd, et que ces bracelets de cuir dissimulent des douleurs qui vous sont incompréhensibles. Dans la langue russe, il existe un mot courant pour désigner ces reflets de soleil qu'on fait se balader sur un mur ou dans une pièce, avec un miroir de poche, un miroir d'eau, n'importe. Un mot courant pour eux. Ce genre de reflet est une chose qu'on nomme un objet de dictionnaire puisqu'on lui a donné nom. Un mot courant, comme vous et moi, un mot comme l'arbre et la femme. Un mot qui lui appartient bien qu'il serve à désigner aussi dans les champs ou sur les chemins, dans les phares d'auto qui fuient un animal rapide. Mais on le dit sans penser au lièvre, car c'est du lièvre qu'il s'agit, comme beaucoup de mots qui ont double emploi, sans qu'on y pense, à moins que ce soit pour le calembour ou la poésie. Ce reflet qui court sur le mur est donc un lièvre. Il en a la rousseur, autant que la vélocité. J'ajouterai volontiers pour ma part, il en a les oreilles, bien que rien ne puisse justifier cette prétention-là, plus que la poltronnerie ou on ne sait pourquoi légendaire du reflet. Un lièvre court à en mourir, et son cœur bat. Ah, comme il bat. Moi, j'aurais dit à cause de ce cœur courageux comme un lièvre, pour nous qui n'avons pas de mots distinguant d'une autre cette lumière fugitive, ce halo qui saute. Il faut donc, en tout cas, que ce lièvre soit une image. Il n'était pour Vladimir Maïtovsk qu'un mot. C'est dans J'aime, vous savez, ce poème de 1922, et jamais auparavant je n'avais rencontré ce lièvre de soleil, que, pour la première fois, j'ai vu ce mot courir. Et depuis, je n'ai jamais surpris quelque part une tache de miroir sans entendre la course léporine et sentir son odeur rousse. Alors, je veux dire au temps dont il parle, Boutirki, alors Maïkovski, n'était pas encore un poète. Il ne se croyait même pas encore peintre. Et voilà qu'on l'avait mis en prison. Par le Judas de la cellule 103, ce lièvre était tout ce qui pénétrait de la vie au dehors. Et pour ce lièvre de mur, ce lièvre jaune, je donnerai tous les poèmes de Maïkovski, tous ceux qui plus tard furent.
Furet des murs lièvres ou lézard, la blouse jaune ou futuriste, et sous la blouse un cœur qui bat. Je donnerai tous ces poèmes, ceux qui sauvaient les gens du typhus, et ceux qui tenaient compagnie aux soldats, ceux qui rivalisaient avec les réclames lumineuses. Les vers, comme un grand éclat de rire au temps de la famine, et les vers pour Lily, et les vers pour Lénine, je donnerai ces vers que j'ai tant aimés, jusqu'au dernier. J'entends le monde est là, il passe des gens sur la route plus que mon cœur, je les écoute. Le monde est mal fait, mon cœur, là, faute de vaillance ou d'audace. Tout va son train, rien n'a changé. On s'arrange avec le danger, l'âge vient sans que rien se passe. Au printemps, de quoi rêvais-tu? On prend la main de qui l'on croise, ah, mettez les mots sur l'ardoise, compte qui peut le temps perdu. Tous ces visages, j'en ai tant vu des malheureux. Et qu'est-ce que j'ai fait pour eux? Sinon gaspiller mon courage, sinon chanter pour que l'ombre se fasse humaine, comme un dimanche à la semaine et l'espoir à la vérité. J'en ai tant vu qui s'en allèrent. Ils ne demandaient que du feu. Ils se contentaient de si peu, ils avaient si peu de colère. J'entends leurs pas, j'entends leurs voix qui disent des choses banales, comme on en lit sur le journal, comme on en dit le soir chez soi. Ce qu'on fait de vous, hommes, femmes, ô pierres tendres tôt usées, et vos apparences brisées, vous regardez, m'arrache l'âme. Les choses vont comme elles vont, de temps en temps la terre tremble, le malheur au malheur ressemble, il est profond, profond, profond. Vous voudriez au ciel bleu croire, je le connais ce sentiment. J'y crois aussi, moi, par moments, comme l'alouette au miroir. J'y crois parfois, je vous l'avoue, à n'en pas croire mes oreilles. Ah, je suis bien votre pareil. Ah, je suis bien pareil à vous. Comme les grains de sable, comme le sang toujours versé, comme les doigts toujours blessés. Ah, je suis bien votre semblable. J'aurais tant voulu vous aider, vous qui semblez autres moi-même, mais les mots qu'au vent noir je sème, qui sait si vous les entendez? Tout se perd, et rien ne vous touche, ni mes paroles, ni mes mains, et vous passez votre chemin sans savoir ce que dit ma bouche. Votre enfer est pourtant le mien, nous vivons sous le même règne, et lorsque vous saignez, je saigne, et je meurs dans vos mêmes liens. Quelle heure est-il? Quel temps fait-il? J'aurais tant aimé cependant gagner pour vous, pour moi, perdant, avoir été peut-être utile. C'est un rêve modeste et fou. Il aurait mieux valu le taire. Vous me mettrez avec, en terre, comme une étoile, au fond d'un trou. Je peux me consumer de tout l'enfer du monde. Jamais je ne perdrai cet émerveillement du langage. Jamais je ne me réveillerai d'entre les mots. Je me souviens du temps où je ne savais pas lire et le visage de la peur était la chaisière aux Champs-Élysées. Il n'y avait à la maison ni l'électricité, ni le téléphone. En ce temps-là, je prêtais l'oreille aux choses usuelles pour saisir leur conversation. J'avais des rendez-vous avec des étoffes déchirées. J'entretenais des relations avec des objets hors d'usage. Je ne me serais pas adressé à un caillou comme à un moulin à café. J'ai inventé des langues étrangères afin de ne plus me comprendre moi-même. Je cachais derrière la mort une correspondance indéchiffrable. Tout cela se perdit comme un secret le jour où j'appris à dessiner les oiseaux. Qui me rendra le sens du mystère? Oh, qui me rendra l'enfance du chant? Car la première phrase venue
et neuve comme une paire de gants. Je me souviens de la première automobile à la Porte-Maillot. Il fallait courir pour la voir. J'étais un peu comme cela pour tout. J'aimais certains noms d'arbres comme des enfants que les bohémiens m'auraient volés. J'aimais un flacon pour son étiquette bleue. J'aimais le sel répandu sur le vin renversé. J'aimais les taches d'encre à la folie. J'aurais donné mon âme pour un vieux ticket de métro. Je répétais sans fin des phrases entendues qui n'avaient jamais pour moi le même sens ni le même poids. Il y avait des jours entiers voués à des paroles apparemment insignifiantes, mais sans elles, la sentinelle m'eût passé son arme à travers le corps. Ou qui n'a jamais échangé ses yeux contre ceux du miroir et payé le droit d'enjamber son ombre avec des grimaces. Celui-là ne peut me comprendre ni qu'on peut garder dans sa bouche une couleur, tenir une absence par la main, sauter à pieds joints par-dessus 4 heures de l'après-midi. Nous n'avons pas le même argot. Je n'ai pas oublié le parfum de la désobéissance. Jusqu'à aujourd'hui, je peux le sentir quand je m'assieds sur les bancs. Jusqu'à aujourd'hui, je peux appeler une bicyclette ma biche pour faire enrager les passants. Je n'ai pas oublié le jeu du rêve qui peut, que personne autre que moi n'a joué. Je n'ai pas oublié l'art de parler pour ne rien être. On a bien pu m'apprendre à lire, il n'est pas certain que je lise ce que je lis. J'ai bien pu vivre comme tout le monde et même avoir plusieurs fois failli mourir. Il n'est pas certain que tout cela ne soit pas une feinte, une sorte de grève de la faim. Il y a celui qui se profile, il y a l'homme machinal, celui qu'on croise et qui salue, celui qui ouvre un parapluie, qui revient à un pain sous le bras. Il y a celui qui essuie ses pieds à la porte en rentrant. Il y a celui que je suis, bien sûr, et que je ne suis pas. Odeur des myrtilles, dans les grands paniers. Que demeure-t-il de nous au grenier? Ombre, mon royaume. J'y retrouverai les anciens arômes et les noirs portraits, les enfants qui dorment, les fauteuils boiteux, les ombres difformes, la trace des jeux. C'était moi peut-être, ou peut-être vous. Les yeux des fenêtres sont vides et fous. Dans les mois de paille, il fait doux gaieté. Le cri court, d'écailles, divisant l'été. Le vent se repose au bord bleu du temps, les hérons gris, roses, marchent sur les temps. Il me semble entendre un train loin d'ici, dans les osiers tendres, le jour est assis. La fin d'août paresse, et les arbres font de lentes caresses au plafond profond. La fin d'août paresse, et les arbres font de lentes caresses au plafond profond. Mémoire qui meurt, photos effacées, rumeurs, ô rumeurs des choses passées. Tais-toi, chanson, l'heure n'est pas au Roland de l'enfance. Je ne moudrai plus des airs sous les balcons. Je ne ferai pas le joli cœur avec une bouche savante. Je peux, quand je le veux, diviser également ma pensée. Ta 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 ta, ta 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 ta. Et puis après, tais-toi, chanson. Tais-toi, chanson. Je ne raconterai pas la lutte avec l'ange à la façon d'une élégie. Il n'y a d'ailleurs pas plus d'anges que d'échelles au XXe siècle. Simplement, nous sommes ceux qui naquiront pendant le siège à Troie. C'est pourquoi nous trouvons naturel que l'on tue, mais ce temps-ci n'est pas une saison de complainte, voilà tout. Tais-toi, chanson. Tais-toi, chanson. L'homme a beau vouloir monter les barreaux de la parole, il y a l'épée au-dessus de lui qui flamboie. Interdisant la voix aux équilibristes, l'homme a beau vouloir parler à l'échelle du monde, l'ange est là, qui lui dit « Tais-toi, chanson. Tais-toi, chanson. Laisse la place au miracle suivant. Tu es trop lente à suivre les merveilles. Tu n'as pas le temps de souffler que déjà, c'est le Moyen-Âge. Je veux dire le contraire et les lampions avant la fête. Défraîchis. Tais-toi, chanson. As-tu jamais vu quelque chose de plus triste qu'une chaise après le carnaval et tous les serpentins retombés?
Voilà pourtant la poésie à l'heure où l'imagination est si lente que ce fait précède l'hypothèse. Et vous arrivez tous avec des mots qui ont changé de sens. Un enfant de 7 ans en sait plus long que vos images. Tais-toi, chanson. Voici le grand cimetière des choses écrites. Ô tombe aux croix brisées. Vos statues tordent leurs bras pour des douleurs éteintes. On ne vous entretiendra plus que par habitude. Et comme sur les toiles des peintres, on repeindra sur nos livres. Bientôt, plus personne n'entendra plus notre cœur dans nos phrases. Bientôt, tu n'auras même plus à te faire chanson. Tais-toi, chanson. Pourtant, partout peut-être, si l'homme est relevé par les radars, il n'y aura pas d'automation du poème. Pas de robot pour reprendre à ta pince le lingot en fusion. Ta mine, ô poète, continuera de tuer les mineurs. Nous serons les derniers artisans, bien après que le clou ne sera plus qu'un souvenir de la préhistoire. Nous écorcherons nos mains, nous aurons au temps cybernétique des poumons silicoses. Nous talerons nos genoux, nous continuerons à payer chaque mot de notre sang. Nous serons la torche de goudron dans la centrale électrique. Le problème est irréductible au milieu des machines à calculer, le malheur témoin du soleil intérieur, la source du cri terrible, le dernier défi de l'homme à lui-même qui regardera la poésie avec ses yeux qu'il a pour contempler au pli de son coude l'âme bleue. Ah, chante, chanson, d'un chanteur à l'autre, ah, chante, chanson comme la flamme d'arbre en arbre, comme la foudre de clocher en clocher. Belle, à la façon du martyr et du naufrage, chanson qui ressemble à l'amour, chante. Sanglots surnaturels, tocsin des incendies, chante, chanson. Ô tintamarre, tintamarre, ô tintamarre qui me tue. C'est le sang qui court dans mon crâne et le temps qui bat mon oreille. Tant qu'éclate en moi la ruche écarlate où tournent mes abeilles. Le caillou de douleur en moi, la cloche d'ombre jamais tue, persécuté, persécuteur qui sonne la mort et les noces. Cœur qui me nuit, cœur qui me fuit, cœur qui me suit, cœur qui me bruit. Fossoyeur inlassablement qui creuse le trou dans le fruit, depuis ton premier battement, et au lordi morumenos. Tu es le chant, au milieu de moi-même, et tu es le témoin de ma charnelle appartenance à l'orchestre. Ô métronome, tu imposes la mesure à mon âme du pas de tous les hommes. Tu me fais taire quand une voix prolonge la mienne au loin, et je ne suis plus qu'entre les lèvres un accompagnement sourd à la romance générale, d'instrument en instrument. Je ne suis plus qu'un moment du thème et l'accomplissement passager de ce qui vient après moi, l'oiseau d'avant le jour. Et le trille de l'alouette, est-il complaisance privée? Sa poésie est que l'entende à l'aube certaine indécise, celui qui tire du sommeil et sur la chaise la chemise blanchit vaguement comme un drame à l'instant du rideau levé. Je suis, au mont des Oliviers, un apôtre entre les apôtres. Une ombre aux arbres, qui ressemble et qui tombe sur ses genoux. Je sais souffrir, et la souffrance est cela qui dure après nous, cela seul qui s'apaise et devient musique pour les autres. Les autres, ah, mon bateau fend, les sargasses, mon bateau de toutes parts entouré d'algues et de vent, la nuit des autres monte en moi comme une mer. Malheur à qui rêve de lui-même, à qui ne rêvera rien que de lui-même. Je n'en ai pas fini, vous dis-je. Et là je n'y fais rien, ni la mémoire ancienne des prodiges. Le ciel en moi, des mots, son scintillement vague, cette multitude étoilée en moi. Je n'en ai pas fini de m'émerveiller des mots, de cette nuit, des mots en moi, de cette poussière à moi d'un long dimanche, cette lumière à l'infini divisée et qui m'expliquera les étranges accouplements de leur kaléidoscopie, la collision des couleurs, les architectures du chant,
cosmos intérieur, beau comme les mains jointes. Je n'en aurai jamais fini de m'émerveiller de ces formations de cristaux, de ces précipitations de la parole, de ces jaillissements du sens, ces eaux des profondeurs surgies au grand jamais fini de cette catastrophe sans fin de la pensée. Je suis le siège d'un séisme. Je suis à la ligne de fraction, l'affleurement du feu qui forme un alphabet ineffable, à la limite de la mort et de la vie. Je n'en aurai jamais fini de cet enfantement de moi-même, habité de la multiplicité des mots. Je suis comme une femme en proie aux grandes douleurs. Ce qui va sortir de moi se crie toujours sur le point de se faire jour dans ma nuit. Ce qui va s'arracher de moi, hors de moi, vivre et gémir et croître. Cet enfant, ma vie et ma mort, qui se fait cri pour moi de ma douleur chère, de ma blessure, au sang qui jaillit étranger déjà dans moi-même, et ce que j'ai dit, à jamais de moi partagé. Je n'en aurai jamais fini d'être le sacrificateur de moi-même, l'offrande par mes propres mains égorgées. Au-dessus de moi, tous les yeux des étoiles, la nébuleuse énorme au-dessus de moi, de tout ce qui prend et perd sens au cri de ma bouche, le phare tournant qui déchire ma nuit, le pouls de lumière des autres, chaque passage de lumière sur mon bateau, il faut bien qu'il vienne d'un autre. Et j'imagine dans cette chambre de miroir vivant l'inconnu, le gardien là-bas, ses mains de blancheur balayant les sargasses. J'imagine le rocher de sa solitude, j'imagine tous les mois pour lui, les autres, la barque et la caisse à biscuits, la viande et le poisson séché. J'imagine le filin qu'escaladent les conserves, la gifle, à nouveau, dans la nuit, la sienne et la mienne. J'imagine le courrier, l'enveloppe hâtivement déchirée, les mots toujours les mêmes, maladroits, machinaux, quelque part les siens, une petite ville ou la campagne. Les enfants vont à l'école et le temps parfois paraît long, la gifle blanche. Et moi, pour quelqu'un peut-être aussi, j'illumine, de temps en temps, les sargasses, sans le savoir. Sans le savoir, je gifle la nuit. Il n'y a pas un pouce de ma chair ou de mon âme qui ne porte marque d'une mutilation, qui ne soit mémoire d'une plaie. La mer extérieure a fait cruellement de mon cœur ce galet. Il grince en moi ce cœur, comme une porte. Mon corps se souvient dans sa peau de toutes les blessures des années. On dure ainsi, longtemps durci. Tout ce qu'il faut avant qu'on en périsse. Et pour avoir étreint le monde, on n'est tout entier qu'une cicatrice, le vieux cuir tanné d'un tambour damné, pour triompher de l'épreuve, plongé vivant dans de l'huile boudante. Il ne m'a pas été nécessaire d'attendre le temps de Dioclétien, je me suis jeté naturellement aux fauves. C'est un jeu fort ancien, sous leurs griffes, il y a des gens qui chantent. Je suis le vieillard à Patmos, au lendemain des persécutions, qui se réfugie au fond d'une grotte ayant sur le ciel une faille, pareille au sexe de la femme, et le jour lui vient par ce soupirail. Le vent par là souffle sa passion. Pour venir où je suis, les pieds sur les pierres, de la digue s'écorche. Les gens du dehors ne s'y risquent pas, ils ont de tout autres soucis. Ils s'en vont chaque nuit relever leurs filets. Je vois glisser d'ici au loin sur l'eau leurs barques et leurs torches. Ou bien, c'est au petit matin, sur les plages, qu'ils tirent les oiseaux, que j'entends défaillir dans l'air battre de l'aile au toucher de la flèche. Les autres, qui ne vivent pas du produit de la chasse ou de la pêche, tissent la laine et tressent les roseaux. Archipel innocent, comment vivre et mourir dans la clarté des gestes? Paysage, à petits points sous des doigts patients, passage de troupeaux, où rien ne se peut attendre sinon le pâlir du ciel et le repos d'une roseraie immense à l'ouest. Ô monde inconscient de ce qui se passe derrière l'horizon, à peine si nus et brûlés, les marins de Samos aux yeux de nacre débarquant des amphores de vin parlent parfois de lointains massacres des gens écartelés dans des prisons. Qui les croirait?
Qui comprendrait ici la nécessité du martyr? Nul aveugle n'y a jamais chanté la guerre et la chute de Troie. Et cette île couleur chair n'était pas sur le chemin du roi des rois. Pour aucune toison ses fils ne partirent. Or moi, cadavre soudain qui se relève, sanglant d'hégémonie, catéchumène ébloui par le grand jour au sortir d'un lucémer, me voilà, la bouche blême d'aube, au seuil du champ visionnaire, debout, dans la sueur de l'agonie. Je suis arrivé par la mer avec une cargaison de voleurs. Les soldats de César me frappaient de préférence aux galériens. Un soir, ils m'ont laissé sur cette côte, où je suis demeuré sans rien que le trésor sauvage de mes pleurs. L'avenir est allé devant moi comme la carte de Ptolémée. Je suis la lèvre de la douleur. Je suis le porte-voix de la tombe. Je parle au nom de ceux qui n'ont de soleil que le fou des catacombes, et qui vont mourir sans avoir aimé. Je suis Jean du Calvaire, qui fut témoin de la croix et du supplice. Est-ce que je peux me taire dans cette caverne, où j'ai juste assez d'espace pour meurtrir ma tête aux parois, comme font les insensés à qui souffrir paraît une injustice? Je suis l'oiseau prisonnier de son malheur, qui se débat au barreau incompréhensible de sa cage, et s'y déchire à plaisir les ailes. Je suis l'oiseau, qui ne pouvant comprendre une restriction du ciel, se fait à plaisir son propre bourreau. Où donc ai-je vu, déjà, se produire une telle métamorphose? C'était une jeune femme, et non pas un vieux carnassier comme moi, un immeuble neuf, au XXe siècle, une histoire de temps par mois dans la décomposition des roses. Qu'est-ce qu'il me prend, de Patmos, à tourner vers la porte d'Orléans? Mes yeux nocturnes traversant au loin les espaces anachroniques, c'est que le malheur, en tout temps, partout, bat des mêmes ailes paniques, pris dans le piège pareil du néant. Un aigle, comme un chien, s'assied contre mes genoux usés dans cette île. Il attend le moment où je vais hurler à la mort pour s'envoler. Il attend que la douleur du monde soit en moi comme un champ de blé et sorte de ma gorge l'évangile. Me reste-t-il le souffle à présent et l'haleine qu'il faut pour le cri, la fureur, sans quoi tout s'éteint, la fureur qui prend des pieds à la tête, l'homme comme un feu de sarment et de partout vers lui marchent les bêtes? Et je bénis le mal qui me meurtrit. Une lumière obscure inonde mon œil à cet instant de l'éclipse. Je suis soulevé de terre par une force en moi qui vient d'autrui. Je suis l'annonciateur de la tempête habitée d'ombre et de bruit. Le discours noir fait pour l'Apocalypse. Cette lueur de fin du monde n'est pas celle des jours diluviens. Ce paysage de terreur ne s'éclaire pas du feu de Sodome. L'an 1000 pâlit sur les murs comme une affiche du savon Cadom, au prix de la catastrophe qui vient. Dans les derniers pas d'homme qui m'a mené par la main sous des cieux baltes qui m'ouvrent la dernière fourmilière d'avant le raz-de-marée. Et la dernière tête pensante et le dernier amour déchiré. Ô guerre, il est trop tard pour crier halte. Trop tard pour que, de l'être de chair, il demeure un signe de sanglot, une semblance d'ombre, un souvenir de ce qui fut la douleur commune. Trop tard. Que la terre soit autre chose qu'une réponse de la lune, une sorte de miroir aux yeux clos. Josaphat, c'est ici que la dernière caresse humaine se pose, comme un bateau perdu sur le frémissement de mon bras. Plage de désespoir. Ô lèvres vaines, ô, où le dernier baiser son bras. Que viens-tu faire où la mort te ramène? Mais quel soleil de minuit pointe au-dessus des chevaux marquant le pas? Le blanc, le roux, le blême et le noir piaffant, qui se cache, qui hennissent un matin prématuré, matin au front de sa floraison de lys. Quel est ce chant d'abord qu'on n'entend pas? D'abord, comme une variation de l'être, un parfum de vanille, d'abord comme un songe d'oreille, une approche d'herbe, une fraîcheur d'eau.
D'abord, une lumière qui se glisse par la fente des rideaux. Au fond de la chambre, un objet qui brille. Voici la musique enfin que je reconnais, voici la musicienne. Et la rime autrement, sous ses doigts, à la rime ancienne se marie. L'alternance est rompue et le vers n'attend plus pour tenir son pari qu'une autre voix réponde avant la sienne. Je n'entends plus dans ma voix que sa voix. Je ne vois plus que ce que ses yeux voient.